Io le nau e mai mo atu Samoa i le fai unga fo i o le sao o le awhepese a le whinangaro pa ia po o le mtanga luenga le whinangaro pa ia i le whaurwharinga o le Fatu Aiga o le whaapoponga fo i le nei o le ripine taluai ia o le fai unga le nā o le sao o le mtanga luenga lea ale whinangaro pa ia nā o le aro atu i la lātou Taualuga ia e Taualuga inga e le awhionga ia patele tuale le lofi ma le awhionga ia patele IOANE e tuale o suri o le tuai sa roa taita ia foi le nei tanga ruenga me ro whaafio ai le awhionga ia mosi o puini le taita e foi o le e kare se katoliko i le tanga ruenga Samoa Pampanga. Silati le tina matua IOANE ia ma le tina ia leta o le nei Taualuga o ai uia i le whionga ia Paulo to le foa o le taitai whono fo i le tanga ruenga le nei a le whinangaro pa ia le whionga le nā ia pātele tuale le lofi Fiona le nai a patele IOANE tuale lo sasa ia mai se foi le fiona ia patele tuale le lofi Taualuga le nei wha moi sila Samoa i le alofagia tele o le teina le nei mtanga luenga le mtanga luenga o lo fifilo iai ia le mamaru Samoa mai i mao o le wha mafuria lea i le aifou le nei i tafuna Fiona nai a Paulo tole fofisa ia me ia patele IOANE
Ia o le nā ua mai a le whawhiawhianga ma le Taualuga o le whaamumoi tanga ruenga a le whianga rupaia. Ia ua whangata mai e fo ila tatou kua kalama Samoa, tatou te tapai fo i se taimi a ruma le lufu le anga lei o le tua. Ai e whaasoi fo ina lawa i lau mai moa, ma lau whaafufonga. Tau mai tatou tanga ruenga whanotongo. Io